Every year around this time, the third week March, ulutsha luba week of prayer, and also luba global youth day, where si dedicate usuku si service our community with izinto uThixo asinike zona. Silapha ke namhlanje ukuzokhumbuzana nokuvuselana singabantu abatsha that as basiuqala lo nyaka singawuqala sisonke simxhelo omnye so that xa ephela unyaka uphele ibe kanti we have been of good service for God to the community. So I think sisizathu sethu sokuba lapha namhlanje indima yethu ke esinikiweyo nguMarko chapter 1. Mark chapter 1. Sifunda kona verse 16. Now as he walked by the sea of Galilee, he saw Simon and Andrew his brother casting a net into the sea, for they were fishers. Ukuyibelekisa nje masifunde kuMatthew chapter 16. Matthew chapter 6, kala verse 13. Siphele ku 17. When Jesus came into the coast of Caesarea Philippi, he asked his disciples, saying, "Whom do men say that I, the Son of Man, am?" And they said, "Some say thou art John the Baptist, some Elias, and others Jeremias, or one of the prophets." He saith unto them, "But whom say ye that I am?" And Simon Peter answered and said, "Thou art the Christ, the Son of the living God." And Jesus answered and said unto him, "Blessed art thou, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood hath not revealed it unto thee, but my Father which is in heaven." Must let us stand us. Bawo sumanda mdalo zonke isimo sengesu Kristu. Silifunde ngosela komzekela ngosela mdalo zonke. Sidama selba sidama simakhona ngosube lapha in this service ngosi and use me as the minister of the day, and also usebenze ngosi imihlaba ezinhliziyo zabantu bakwazi ukusukela ngolizwi lakumdalo zonke. We ask all this in Jesus' name. Amen. I-theme yale veki ithi communion in action. Sisebenzisa le ndima ke nezinye ezizawusetyenziswa eziba iveki ihamba to try and understand ukuba le theme ingaba ithetha ukuthi le ndima ke siyifundileyo ayifumaneki apha kuphela. In fact, mangathi le ndima i-account yokubizwa kwabafundi, especially uSimon nomntakwabo, yobizwa kwabo nguYesu Kristu, ayifumaneki kwincwadi kaMarko kuphela. Iyafumaneka kwiigospel zonke. But into enikisa umdla is that irekhodwe ngendlela
details ezahlukeneyo, to the point that abanye ababhali basebenzisa le account and other accounts eBhayibhileni ukuchallenge iBhayibhile ubunyani bayo. Now there's a claim that says that iBhayibhile is inerrant, meaning that it is without fault or error. But bathi abanye abantu, you find that on one account uYesu uthi ingekakhali impuku kathathu, kwenye account ingekakhali kabini, kwenye account leyobizwa kwabafundi lesiyifundileyo ithi while ehamba by the sea wabiza abafundi babili. But xa ufunda on Luke uthi that babelungisa iminatha yabo, Luke chapter 5, xa begqiba uYesu Kristu acela ungena kwibhoti, then atitshe xa egqiba ukufundisa athi mabaphose umnatha, babambe intlanzi ezininzi, bakuzibamba bazishiya. uPetros waya kuYesu Kristu esithi, go away for I am a sinful man. Different to this account. Xa ufunda kuJohn chapter 1 usinika another different account. Uthi that the following day uJohn ubona uYesu Kristu athi nantsi imvanathi bethwalisa isono sehlabathi. Ave le nto uSimon ubrother kaPeter bakuyiva le nto bakhethe ukulandela uYesu. Zahlukile zinjalo. But xa sijonga iBhayibhile ayoncwadi yembali. It's not a historical book. To the point that xa isithi Egyptians conquered the world, ayithethi ukuthi that ilwe nee-empire zonke eziselizweni. But for the purpose yokubhalwa kwayo iBhayibhile isebenzisa ilanguage ezithile to put the point across. And iBhayibhile is not a scientific book. Ifocus yayo ayikho kwi-accuracy ye-science, but iBhayibhile ibhalelwe ukutyhila uThixo ebantwini, aze akutyhilwa uThixo ebantwini abantu batsalwe kuThixo baguquke kwizono zabo. Sibambile. So the point is not that ingaba ezi stories ziyafana na in all accounts, but the point is that the disciples were called by Christ. Nanso imessage eziswa iBhayibhile, whether babizwa begqiboloba okanye be-by the sea, that's not the most important detail. Ebalulekileyo is that uYesu wababiza abafundi bakhe. Now what is interesting ke ngoku is that njeba nje ebabiza, you may think that umsebenzi wabo ubalulekile for into ababizelwa yona. Because if akabalulekanga, why kufakwa into ethi that they were fishermen, now bazawuba ngabalobi babantu? They are no longer going to be fishermen. Yeah, abalobi bentlanzi, but izaba ngabalobi babantu. But xa sijonga le account ndiyifundileyo, isishiya sine-questions ezininzi. That uYesu Kristu uyadlula by the sea, abize these two people, brothers, bamlandele. Now umbuzo uthi, bamlandele
for what reason? It's not that he has performed a miracle according to this account. It's not that bamazi as umsindisi for them ukuze bamlandele. Xa sifunda le account in isolation of other accounts. So lento endinike into ethi that probably ukubaluleka kokufundwa kwezi accounts in all the gospels kusinika a complete picture as to why aba bantu bamlandelayo uYesu. Since bemazi uJohn the Baptist, the forerunner of Christ, bemthembile as ingqina likaThixo noyiforerunner kaYesu, xa inguye obeka ukubaluleka kukaYesu, then bamlandela uYesu on the testimony of John. Now, xa siphinda sifunda lento on the account kaLuke, bambone eperforma imiracle ngexesha uqonda inhlanzi azibanjwa emini. It's not the best time yokuloba, but wakwazi uYesu kuloba babambisa inhlanzi ezininzi, and based on that miracle babona umuntu owahlukeneyo. So what I'm saying with this point is that to reconcile as differences zingathi zikhona eBhayibhelini, it's important for us ukuze sibe ne full picture of into eyenzikileyo, sizifunde zonke ezi account, singafundi only one of them. But ke bokunantsi into enikisa umdla is that ukubizwa kwabo bazoba zii-disciples akufani nokubizwa ngoku uzoba yi-disciple. One of the major differences is that umfundisi lo ukubizayo xa ekubiza uzoba ngumfundi wakhe. That required the rabbi to be vulnerable with you, because ngoku not only uza kufundisa, but uza kunika indlela yobomi according to his lifestyle. So whatever into ayiyo lo mntu akubizayo, yilento you will be fashioned to be nokwakho. So xa ebabiza bebathathela under his custody, that uzaba responsible for them, for ishelter yabo. Hence on John bebuza into yoba uzawuhlala phi na, so that siye apho uzaba khona. So loo nto ayityayo bazawutya loo nto ayityayo, apho alala khona bazawulala apho kunye nabo. So it means into yobana umfundisi lona bekufuneka abe transparent kunye nabafundi bakhe. The difference ke ngoku kubizo lwangaphambili nobizo lwangoku is that olwethu ubizo luphelela ukufundisa abantu ngeBhayibhile apha enkonzweni, but i-lifestyle yethu abakho exposed to it. All that they know is what we say and teach, but what we do, they are not exposed to that. The benefit in the past yokuba exposed to lento yenziwa ngumfundisi is that ubomi bakho buzawufana kunye nobomi bakhe. Hence xa uYesu Kristu emkile, bathi abantu abajonga abafundi bakhe bathi these are Christians. Ayingabo abazibiza ukuthi ngamaKristu,
ngabantu abajongileyo xa be-asesa ubomi babo bathi ubomi babo bufana kunye nobuka Yesu Kristu. Therefore these are Christians. That is why uPaulos naye after eguqukile esithi that let me decrease so that Christ may increase. But thina nangona sizibiza ngegama lakhe but asikafuni uncipha thina. Usabonakala umna nangona sibizwa ngabantwana bakaKristu. And the question is, why was the mission of the early church effective and our mission is ineffective? Maybe the answer lies in the fact that lento bebeyithetha yilento bebeyiphila and ubomi babo was not a secret to the public. Mhlawumbi imbamba singabi effective is that ubomi bethu buyi-secret kubantu esimele sishumayela kubo. If imessage yethu ingangqinwa yihambo yethu, mhlawumbi ibandla lingagcwala namhlanje nelizwe lingaguquka. But the most unfortunate thing is that ihambo yethu nentetho yethu azingqamenanga. In fact, ihambo yethu iyayichitha into esiyishumayelayo. But abaziyo that Mahatma Gandhi uthi, had it not been for a Christians, I would have been a Christian. If bekungekho ngenxa yamaKristu, ngendinguye umKristu. Meaning aba bantu babizela abantu kubuKristu, they are the enemies of the gospel bona. Indlela esiphila ngayo yiyo ebukula abantu kubuKristu. It's not the people of the world who are accused of heinous crimes, even to the family and their children. Abantwana bakho safe today, kootata bamasabatha. It's not in the world. Ilapha ebandleni lonto. Ithi sele isaziwa into embi yomzali, lingenzi into ibandla ngalonto, lifake under the carpet. Now the question is, if umntana kakho safe kutata ke nakumamakhe, bazaba entrusta njani abantu behlabathi abantwana babo kubazali bamasabatha? If itrongo zigcwele ngamasabatha amoshayo elizweni, azawuthenjwa njani amasabatha? Sine-amo, sine-Adventist men, and yet those very men are the ones abophula family zabo. Very easy to come and say, Happy Sabbath Church, when the family is not happy at home. Because into esiyiyo emakhayeni ayile esiyishumayela ebandleni. Now sizibuza umbuzo intoba ingaba kuthana abantu bengaguquki nje. Because ihambo yethu ayibatsaleli kuKristu abantu. Now uthi uYesu Kristu, follow me, I will make you fishers of men. A very difficult thing to do. Ukuloba inhlanzi kulula. Kulula because of there is no convincing that must be done.
There is no persuasion that must be done. There is no mind and heart that must be won. But ukuloba abantu, you must convince them ngalento uyiphetheyo. How do you preach a changing God if ubomi bakho bukaguqulwa nguYesu Kristu? How do you convince a person that lo Yesu Kristu uyakwazi usindisa xa efailisha ukusindisa the vessel of his own message? How do you preach a powerful God xa amandla akhe okuguqula umntu engabonakali kwibandla obizela abantu kulo? The standard ababizela kuso may seem as if yinto elula, but it's a very difficult thing. Kunzima ugcwalisa amabandla because we need to persuade and to convince abantu, which is something that is very difficult. You can win a heart by deception, but ingqondo yona, once it comes to its senses, kuzaba nzima ukuba wina abantu. Sithi namhlanje singabafundi bakaYesu. Ingaba le message siyiphetheyo na? Siyakwazi ukuthi siphethe uYesu osindisayo, singqine ngobomi bethu lonke. And one of the interesting things is that if we were to master lento uYesu asibizela kuyo, we can actually succeed in life. This recipe of persuading and convincing ayisebenzi only in the Church of God. Even for business, those are the skills that you need to persuade and to convince abantu. Xa usiya kwi-interview, kufuneka uba persuade, uba convince to hire you. If we can master that up enkonzweni, we can actually succeed in life. But I also believe that imbamba uYesu Kristu mentioned that ibingabalobi bentlanzi aba ndizawubenza abalobi babantu ngoku, is to say that skills onazo professional ziyakwazi ukuba yi-benefit enkonzweni xa uzinikezele kuThixo. The patience obanayo as umlobi wentlanzi is the same patience oza kuyidinga as umlobi wabantu. So whatever professional skills esinazo, masingazishiyi ngaphandle xa sisiza enkonzweni. But because our minds sizishiya ngapha kwegate yenkonzo, iyenzeka i-corruption, zikhona ii-auditors enkonzweni ayitye imali ulontyeni. And you ask yourself, kukho ii-CEO ze-multi-million rand companies, and yet kunzima to transform the church likhule with i-expertise esinazo. So I believe that one of the important things apha is that ezi skills ninazo, uYesu unibiza ninezo skills, uzawusebenza ngazo ukuwina abantu. It's an added benefit to the ministry of God, skills onazo. Sukuzishiya ngaphandle skills zakho. Manivale ngale nto esiqale ngayo ke ngoku besifundile also is that uthi uYesu Kristu, now sithe eqaleni that xa ubiza abafundi ubabiza babe exposed to indlela ophila ngayo. So when you call them,
babe ngabafundi bakho, you are opening them up to auditing your lifestyle. Now, after espende ixesha kunye nabo uYesu Kristu, ubuza umbuzo othi that, who do people say I am? Now, ngabafundi aba alala nabo, atya nabo, uyabuza, abantu bathi ndingubani na? Banye bathi ngu-Elias, banye bathi ngumprofeti, banye bathi ngu-John the Baptist, and many other names. Wakugqiba ukubuza ngabantu, uyabuza nina, nithi ndingubani na? The interesting fact upper is this. Aba bantu bebesherisha i-history kunye noYesu Kristu, baphile ngexesha elinye. Not only did they share history, bebesherisha i-culture kunye noYesu Kristu. All of them are Jews. Not only did they share i-culture, but bebesitya kunye naye, belala kunye naye, behamba kunye naye, besenza yonke into kunye noYesu Kristu. So, in all possible ways, bebene advantage yokumazi ngakasana ukuthi uYesu Kristu ngubani. But xa ebuza ukuthi nina nithi ndingubani na, zange bakwazi uphendula. Even nalowa phendulayo uthi uYesu Kristu, impendulo yakho uyityhilelwe nguThixo. So, human understanding, with all these advantages of kunye noYesu Kristu, they failed to understand who Jesus is. They needed a divine intervention to understand ukuthi uYesu Kristu ungubani na. Abantu bebehamba, behlala kunye naye, besherisha iculture nehistory kunye naye. Then umbuzo uthi ke ngoku, thina abaphila 2000 years later than uYesu Kristu, singakwazi na ukumazi uYesu Kristu? If abantu behamba kunye naye abazange bakwazi ukumazi, thina sifundile kuphela ngayo. And yet we are confident to claim we know Christ better than others. But here is the point. Zonke izinto uThixo angaziwa ngazo, ingaba zizona esimazisa ngazo elizwe. Nantsi enye point endifuna siyinote is that as umntu ophila phakathi kwabantu, you must check noba abantu bathi ngubani na. You have a view of yourself which all of the time is perfect. But ingaba abantu bona bakubona as umntu olungileyo na? Ingaba abantu bona bakubona as umdala olungileyo na? Yes, uzibona as a good elder. Ingaba abantu nabo kunjalo na? So it's important to check, ingaba abantu abakude bandibona njani? Wakugqiba ngabakude, ingaba my immediate context indibona njani na yona? So it's very important ungaziboni only ngohlobo uzibona ngalo. Ingaba mehlweni wabantu bonwa njani na? Because indlela obonwa ngayo yiyo ene impact ebantwini, not indlela uzibona ngayo. And if abantu babona ngendlela embi, sukulwa nabo, lungisa le ndlela lento bathi rongo pha kuwe. Don't fight with them.
lungisa lento bayibeka ihlaba apha kuwe. But uMoses kandivala uthi show me your glory. Xa ecela ubona iglory kaThixo, athi uThixo that I will allow my back to pass before you. I will put you behind a cliff. I will lay my hand on your face. These are the measures uThixo azithathayo for ukungabonwa ngumuntu ofuna ukumbona. That ndizawuza ngomqolo wam ndibugqume ubuso bakho ube behind the cliff. Lo mntu ufuna ubona uThixo, and yet uThixo uthi ukuze undibone ndiza kuziveza ngolu hlobo kuwe. Uthi xa ezivezile uThixo, if ndidescribe uMax ndizawuthi udark in complexion, uneenwele ezinkulu ezingakanywanga, umdala wam, unxiba izpecs. You will expect that uMoses uzawuthi xa nebuya, oh God, your hand is big, your face is shining bright. All the empirical and the scientific description ucinga uzawunikezela yona, but ubuya God, you are merciful, long suffering, forgiving. So indlela uThixo afuna ubonwa ngayo is not the physical appearance and the physical beauty, but indlela afuna ubonwa ngayo uThixo yicharacter, isimilo sakhe. Ingaba waziwa njengomntu onjani na? Ingaba ibandla lamasabatha lifuna ubonwa ezibandla elicula kamnandi, elinxiba kakuhle, okanye lifuna ubonwa ezibandla elinabantu abalungileyo, eline-wives and husbands who are faithful to their spouse, elinabazali abalungileyo kubantwana babo, elinabantwana abalungileyo kubazali babo, elinabazalwane who take care of each other. When we enter that door, imeba xa singena apha, singena in a safe space that xa lindixhaphazile ihlabathi ndizawuphiliswa apha enkonzweni. Xa ndonzakalisiwe ngaphandle ndizawubunjwa ndiqoqoshwe apha enkonzweni, andizogqityezelwa kule ndawo ndicinga uba ndimele uba safe kuyo. This is supposed to be a place of love. Imeba xa singena apha, I know that noba ndinxibanga kakuhle, my brothers and sisters will not laugh at me, but will laugh with me. Ayizoba ndim isubject ehlekwayo, but sawuhleka sonke singabazalwane, because le ndawo yindawo yothando. Now umbuzo uthi, who do people say you are? As masigoduka namhlanje, maske sireflecte, ingaba sizibonakalise njani na elizwe? If sizibonakalisile at all to begin with. Ingaba emsebenzini sizibonakalise njani na? If uthi xa sawuthandaza, Nkosi ndinomnqweno, andifuna uthanda, andithandazele ukuthanda, but into endiyithandazelayo ngoku is to be a lovable person. Ndifuna uba ngumntu othandwayo, ndifuna uba ngumntu apho ndikhoyo ndizise ulonwabo, ndifuna uba ngumntu apho ndikhoyo ndizise uxolo kunye nemvano, ndifuna uba ngumntu apho that izpaces endiba kuzo ndiyakwazi uzisa uncedo, ingabi ndim omoshayo. If uthi Nkosi ndinqwenela ukuba njani,
ndicela uphakame eziba sizawucela usister yethu azokusithandazela. Masivakale angasithandazela apho aqhakaze ngaphambili. Xa uze ngaphambili usithandazela. Bawethu uthandekayo ekhaya ezolweni indalo zinomhlaba nemithombo yamanzi siyakhulela ke nento zonke ngeli thuba uthe wasipha bona lona Nkosi yam kwiziketshulo zethu basongwe ezibhizi ngamaxesha onke. Nakho ke Nkosi silapha endlini yakho Masongwe singabantu ke Nkosi abatsha ngexesha Thixo wethu size kuwe ke Nkosi kuba Nkosi sifuna uzisa utshintsho ebomini bethu ke Thixo wethu. Xa Masongwe leyo uzizise izinkqubo ebomini bethu kuzobe ke Nkosi ubona nto ongangenkosi yam ungayilungisa ebomini bethu ke Thixo wethu. Siyathandaza ke Nkosi ngexesha nanku umntwana wakho umthumileyo ke Nkosi yam ezisa ke Nkosi i-aphili Masongwe ebomini bethu ke Nkosi ukuthi Masongwe ingasingaba zii-fresh air ke Nkosi kwindawo esiphangela kuzo Nkosi yam kwi-environment Nkosi yam esithi singene kuzo Thixo wethu singathi ke Nkosi kwindawo esihamba kuzo Masongwe abantu ke Nkosi bangakuboni Nkosi yam njengolithixo kuthi ke Nkosi yam ngamaxesha onke Nkosi yam singazisa uxolo phakathi kwabantu esithandisana nabo ke Thixo wethu. Singabantu Nkosi yam singabona ngabantu abazana nesiphithiphithi ngamaxesha onke kodwa Nkosi singabe ngabantu abazisithemba phakathi kwabantu bakho ke Nkosi yam. Sibe ngabantu abatyhila ke Nkosi ubukhulu bakho ke Thixo wethu. Sincede ke Nkosi asikho perfect ke Thixo wethu kodwa ke Nkosi siyanqwena ukuthi ke Nkosi yam singahlala ngamaxesha onke Nkosi yam sisondele kuwe ezintweni zonke ke Thixo wethu. Nasi le week of prayer iyaqala ke nento singayelibene namhlanje Nkosi yam. Sibulela ke Nkosi umntwana wakho uthe wamgcina wamkhusela nakwizifo eziqubulayo ke Nkosi walithetha ilizwi lakho walicacisa ke Nkosi yam ngendlela efanelekileyo. Umncede ke Nkosi umprotector umkhulise ke Nkosi nasemazwini nasebukhuleni Nkosi yam akwazi ngelizwe lakho Thixo wethu. Uze ngelike ubuso ke Nkosi yam elizweni une-challenges naye anazo njengomntwana wakho kodwa Nkosi ndiyathandaza ngexesha ukuthi Nkosi uzube naye umkhulise ngakumbi nangakumbi. Nathi ke Nkosi singaba bantu balapha ke Nkosi siza nemithwalo yethu ehlukeneyo ke Masongcwele kuba ke Nkosi ongendawo akaphezi umlinga akaphezi ngamaxesha onke Nkosi yam. Uzise ke Nkosi izihendo Thixo wethu ngamaxesha onke ebomini bethu kodwa Nkosi siza nazo phambi kwakho siyaziphosa ngexesha Masongcwele sithi Nkosi yenza utshintsho ebomini bethu ke Masongcwele ngamaxesha onke Nkosi yam. Siyathandaza ke Nkosi nezinye izithethi ozibekileyo ke Nkosi ngexesha Nkosi ngena Nkosi yam entliziyweni zabo uthambise ke Nkosi amalwimi abo khona ukuze ilizwi lakho balithethe ngendlela efanelekileyo nendlela ecacileyo ke nenizwe. Sincede ke Nkosi naxa sizawuphuma ngexesha usikhaphe ke Nkosi yam sonke siyofika kumakhaya ethu siphilile Masongcwele. Zonke sizicela egameni elihle lawasifelayo nguYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.